voin hi October ni sari kumsang ni somni pali thotran ni ania karthar bul kan tran le ta in zawain chibaile vekule Iran beina Israel in wachang hartave voin hi Gaza atanga Hamas ten Israel an beikum khatna ni tachia Israel point ring hle Iran in missile chi sang za somriat pakhat seta Israel mun poimo a beina chu chanlet an tum thu an la soi renga voin hian US top general nen an chanlet dan turan soi ho don tange nge e Israel hi an mani beima satu ten ataka changlet thin an ni ti kan ria tun tuma po hian an durum hlea Biden nen po an thu ala rual theime ulo US foreign policy hi hriat thiam phak a har thin te Israel hian Iran nuclear siamna mun puile an oil production mun puite chu an military base ba ka an beichak berania Biden hian an nuclear facilities em han bei chu angai ngam chi alowa an oil facilities po beilo adu tia soi all man sang in hong turangai ngam lo ve po aninge yang heti lai hian US presidential candidate Trump chuan an nuclear mun pa chu beima sak turani ati cheu thung Israel tan ero Iran economy ti chiat na le hel khawa khoi khom na har sat na thlen tu aninge yang he mun pani hi Israel fighter rule ten han bei chia se chuan Iran chan chu cheteang chu Iran chanlet na turpo hi Israel tan chuan neulo tak aninge yang Iran hian Israel hi tul khuna changle turin a in peireng tia soya an supreme leader chuan Israel hi kan beile ani chuan misal naran lo mangin kan bei tawng ati Iran hian Israel a beile chuan an refinery gas field air base military base le Mossad mun poimo te an bitum tur poimo ani bokang Iran hian a missile thul khung hypersonic ballistic rualnen Israel khopui Jerusalem le Tel Aviv fate hansur tir vele tak mai se chu Iron Dome tan po ven se na harfu ang le tuna hian Israel hian multi front wars ama chon tan meka beituan pungtul mai nimin lama Iraq hel ho Iran bek militia ten Iraq ramatangin Lebanon IDF mun chu explosive Iden drone mangin voi ni an ron saya IDF pahni thin somni pali ten hliaman tura ei hi chanle dan tum hle bok Syria lamatang le Yamin lam Houthi ten an ron sai vele boka Gaza lam point beina lana saviau zel Israel Prime Minister chuan Middle East khoi mun ma hi kan khoi phak lo om lo min beitu te chu kan changle zelang ati Lebanon lam soile zuayang o nizan zan khuwa deu tho khan IDF te chuan Beirut simlampa ka Beirut laili Central Beirut lam an saitan tabok an kap al zuaya Hezbollah commander le midang engamaza thile hliam anom nikom October ni ria tang khan Lebanon lama mi sang ni thi anom toa Hezbollah fighter po zalizet an thi to ti Lebanese Health Ministry chona soi CDF marate in sui khom le thuai turin Maraland Territorial Council ten an som Maraland Territorial Council ten atum thumna public meeting an nei ma zalen na len sui khom le thuai turin IMC CDF marate an som thu khiat ani Maraland Territorial Council te hian maranham kara mon na len pum khatna om theinan kumni velan local pui towa mara ko san shoi tulu tenen soi hoin remna thu thung an ziak to boka MEC te thu chuate an thlop thu MTC MDF ten October ni thum khan an tarlang IMC CDF marate hian he thu thung hi dulovin social media adik lo thu kong sang an dem thu an tarlang na sa hle kumin sang ni som ni pali ju ni som ni paruk zongling khuwa a tum khat kumin vek September ni som panga tuipan khuwa tum khat reunification implementing committee RIC meeting neina tum nian tel tolova in pum khat an du lawani tin MTC ten atum ni meeting na an tarlang ani henga wang hian atum thumna mara public meeting a remna le in pum khat na om thuai theinan le CDF mara sipai te po anom na khuwa annu le pa te ne na om le a ham thatnan pek don thu MTC MDF ten an tarlang ani hengba ka hian chan sang awanga ramchung le pona marami pui tlan chian om nuala wangin Marabial Military Council ten an op meka MTC MDF ten ramchung le pona pol rang te pe popin
arang thiang pera marabial lua le turin an somani military council ten kumsang ni pariat dan manga man lak na le chiar pui tura ming an lak na mi mal le pol minga telanom chuan nataka an rem don thu MTC MDF ten an tarlang Maralen Territorial Council ten tam ni na avoi thumna regular meeting chu September ni som ni pariat atang ni som thum khan council mun puya nei ania ramchung le pona palai te executive management committee member te central judge te MDF council member te special advisor te senior consultants te kauthan how tu tele mi poimo somsari paruk antel thei thuan tarlang ani tedim khua minglis lakna phusa mi pakhat PDF zolen tenan man chin state tedim khua military council ten minglis an lakna phusa u kamlam thang chu PDF zolen tenan man thu riat ani tedim khua meu mawa ta cheng u kamlam thang hian PDF zolen le chin brotherhood te thupek zom lovin military council te chung ko minglak na phusa ta wangin manani thu PDF zolen chuan October ni li khan an tarlang midang phusa no mani chuan hetianga malak ani zel don thu PDF zolen ten an tarlang bok military council ten chiar pui tura ming an lak na hi October ni khata tangini sompanga thlenga odon thu riat ani bok Paletua township paral tlan sing khat chuang ten chom dolan mamo hle chin state Paletua township pa in beina tlan chia mi sing khat sangli te chom dolan ngai zual thu nei tu ten hena tanga riat ani ral tlan te hi dam doi e in le mutbu ba ka no pang thuamlum na turan mamo hle thu riat ani Paletua township paral tlan hi sing khat sangli an chuanga mi sangli vel te chu Mizoram an tlan che thu riat ani bok ral tlan te hian na tho turan nei lo wangin nitin ei in turan harsa hlea chom dolan ngai hle ani palet u ral tlan te hian riselna zirna ei in tur le na tho turan nei lo wangin sumlak lunan nei lo wa ramchung le pona mi ten tran pui turin kan nge na ni tin palet u ral tlan thu nei tu chuna soi palet u township military council ten filhim toa in ka boina omlo ma se tual chung ral tlan ten la hongam ri lova an ral tlan na puna an lom ri me kani ten kumin January ni sompali khan palet u township an lak thu riat ani Malaysia Myanmar man zinga tlan chia reli na chilhlum Malaysia Sarlan Sarinbang epot khopuya riat puina neilo Myanmar mi za pasari man an nia chinnu pakhatin nuna chan thu Malaysia mi pakhat chona soi Malaysia immigration pol police le thu nei tu te tangkop ten October ninga khan Sarlan Sarinbang epot khopuya khiat puina neilo Myanmar mi an hup thu khiat ani Myanmar mi za pasarian man zinga nu pakhat atlan siat na reli na chilhlum thu khiat ani siat puina neilo Myanmar mi an mana heng mi te hi danangin an threm don thu khiat ani tin Malaysia mi pakhat chona soi Perak state epot khuwa khiat puina tel lova an hon KTV dora Myanmar mi somthum pakua Malaysia immigration polten an mana dananga khem turin meru immigration officer an ruai thu khiat ani Sarlan le Sarinbang khuwa Myanmar mi somriat paruk an man te chu immigration officer an kheng meka engtin nge an khem don thu khiat alanilo heminia an man te hi Myanmar mi telin mi zaruk vel an nia atam zok te hi Bangladesh mi te an ni thu khiat ani military council ten thilin township thona an beina tual chung mi panga in nunnan chan Megway region Gango district thilin township chin miau khua in ka boina omlovin military council ten October ninga khan thona manga an bom thu riat ani an bom na paun zanga rit bom ten thlaka a chevel khua po silayan kap zuya tual chung mi thile hliam anom ba ka chennai na chiat nual thu riat ani an beina chungchanga tual chung hnai vai pakhat chuan helai muna mi puipung khom le boina a om kan khrelowa chennai in an bom luya biak po thei an ni lowa wangin an din mun kan khre chiang lo mi panga in nun nan chan thu ero kan hria at nuwa po chevel khua an kap na sa chennai in po chenual tin zalen media chona tarlang military council ten chan lewang nei lovin chin miau khua voili an boma bom pathuma puaka
biak siam na dora mi pa pali a munan boral ngala liam anoma a hnuwa nu pakhata boral le thu riat ani September ni Saripo Khan Military Council si paiten Thilin Township min le khua thlona in an poma nu pakhatinun na chan thu riat ani bok Kausan Paul Pariatin zom khom na CCM honeng khom puitun tha a buat sai ani don Mizoram Kausan Paul Pariatin zom khom na Council of Church in Mizoram CCM try to ten vo in hian Aizol Press Club a thuthar thedar tu te komin ankal phung turan soifia ba ka CCM la zom ve lo Kausan te chu CCM zom ve turin an som CCM try to te chuan Mizoram Kausan te in pum khatna joint committee malak na in Mizoram Kausan Paul sang te tho ho na le rongbol tlana tur Council of Church in Mizoram CCM honeng khom pui chu October ni somni paruk atanga October ni somni pasari kumsang ni somni pali inri ni le pathiani ya mission veng Presbyterian Kausan biakin aizola ne ni don ti ansoya ro reling khom masaber chu October ni somni paruk kumsang ni somni pali inri ni chundar som pani le achanwia antrananga zanlam le atok pathiani choma chonu le zana te pathian biakin khom na hun man ani tur thuan soye CCM a hian Kausan Pariat anin ziak lut to a chungte chu Mizoram Presbyterian Kausan Mizoram Baptist Kausan Evangelical Church of Maraland Laira Miswa Krista Baptist Kausan Evangelical Free Church of India Iswa Krista Kausan Independent Church of India le Wesleyan Methodist Church of Mizoram te anni CCM a hian full time a thoktur General Secretary le thoktu dangten office an lu anga Synod Conference Center Mission Veng Aizola CCM Office Lailok to Raman ni in CCM Office chu October ni somni pariat kumsang ni somni palia ahun na hun man antumani CCM manga Kausanin pum khat na tur Conciliar Unity nga kalpui turani thu CCM try tu te chuan an soya Kausan sang te kan chin dani nangle lungrual na common ground na changa tho ho na nei tumani thurin doctrine le chin dan tradition lama kanin an lo na te chu da thain kanram mi mal nun khotang le sarkar thlenga kanin real bol na ti ma son konga Kausan ten ma kan lak theina turin inpum khane kalpui tumani antibok Sinlung Hills Council in Thanlo Om Tora ZPM candidate le MNF le HPC RT Changdon candidate puanani ZPM party in November ninga kumsang ni somni palia Sinlung Hills Council in Thanlo Om Tora an candidate te vo in khanan puanga ZPM party in he in thana hian HPC party nen an thok dun dona ZPM in bial riat changin HPC in biali an changthung donani Sinlung Hills Council in Thanlo Om Tora ZPM candidate te chu pakhatna phoi buang biala pu VL siam sanga panina swang puilon biala pu lal ven himamar pathumna vanbong biala pu HC lal hun hlua palina ratu biala pu saizona sailau pangana new vervek biala pu lal lun chunga parukna sakordai not biala pu lal ramwan puya pasarina zomhun biala pu HC lal mal soma pariatna sai pum biala pu lal rongbolate anni Voin vek khan Sinlung Hills Council in Thana thok dun tur MNF le HPC reform te point Sinlung Hills Council in Thana an candidate turan puanga Sinlung Hills Council in Thanlo Om Tura MNF le HPC R candidate te chu pakhatna kholian biala ro chungnunga kholian panina phoi buang biala lo joy fula phoi buang pathumna swang puilon biala Vanlal tuang liana swang puilon palina vanbong biala rikila remsanga vanbong ramlun pangana ratu biala arlal mingthanga ratu parukna new vervek biala sila nun tlanga new vervek pasarina sakordai south biala lalsha chunga sakordai pariadna sakordai not biala melody lal chuang zeli sakordai pakwana zomhun biala benjamin lalron liana zomhun somna not chingmun biala arlal fakzwala sakordai som pakhatna sai pum biala laldom liana sai pum som panina sai phai biala zokhum thanga sai phai te anni Congress party point Sinlung Hills Council in Thana an candidate te naktuka an puang ve bokdon MJ in Serchipa seminar abuat sai
Voin Khan MJA General Headquarters buat sain Serchi Press Club seminar on cybercrime buat sai ania Serchi bial tu MLA Chief Minister Pulal tu Omana telpui MJA hian seminar on cybercrime hi district na kalpuyan tuma an nga na mun bial tu MLA piang ti su telpui turin an so mani Chief Minister chuan IT lama ma kan sona kan tangkai pui line hema son na hi miswal te point an lo mang tangkai vezela internet kal tanga inbum na atam ma apung zel moti mai turani atia heng swana laka kan him theinan mi puiten achin kan sha tangaya journalist ten azir hauna an buat sa hi lomom katia anzara mi puite point zau takan lo shat kan be seidonani ati cybercrime big boy pui tur big cybercrime police station chu mei ni somni kumsang ni somni pani khan Mizoram sarkarin adina dinani kumhian case za somnga pariat zialu ngalani tho chief minister chuan soya ni kumsang ni somni pathum khan case somsari panhile kumin kumkal meka case somthum pathum zialu to ani thua soibok seminar hi MJA General Headquarters President Pusi Larambwat Sayan Kai Shwain additional SP CID crime puzaunun sangan zirtirna ape ani MSPMC in airport chain na thole leido mek lo in an enfiah Mizoram State Project Monitoring Committee MSPMC in an Vice Chairman Pu Arlarin Omahovin leng pui airport chei thatna thok mek le NH44A tlonglui ka na tur leido mek te tlo in malak na sang te an enfiah leng pui airport ti changtun na tho mek chu tun tum hi MSPMC in voili an tlo na nia heng te atanga an thil mule siam that ngai nia an sha te chu MSPMC General Body Meeting an soi ho nuwa rodna engamoza cho mo phurtu department ne na an thlen to a PWD PHC PNE le aviation wing tenen kumin April ni somprogle ni sompriat khan hemi chungchang hi an lo soi ho to ba ka contractor pani puzoram chanale KR construction te po kovin thatakan na kalzel thidan turte an soi puyani MS PMC NH44A tlonglui kan na tur leido mek cho Ministry of Road Transport and Highways project ani thole EPC mota tho ani thote contractor chu Podar Infratech Private Limited New Delhi anni thote ansoya he na ta na agreement amount cho cheng vaibel se somthum parukle noi somkwa pakwa ni thuan soe na thoktu te chon an leido na man ro sang te cho testing laboratory ya test nuwa atling chawan man chin thu MSPMC ti chu an lo shila na tho to chin chu MSPMC chuan thathokhatan sha thun soya he na hi December kumsang ni somni palia thozo thei be se yani khati zong kha tun chu mata na kanon ti chwale thei te chu ni e